Maranda Organik Doğal'dayız. Yanımızda kurucusu Fatih Bey var. Maranda Organik Doğal olarak kahvaltılık çeşitleri üzerine hizmet veriyoruz. Yani organiklik olurken genellikle peynir ve süt gruplarında raf ömrü uzatıcı karışım olmayan, glikozsuz, glutensiz bu tarz ürünlere dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela kendi üretimimiz olan ballarımızda kesinlikle glikoz şurubu kullanılmamakta. Bal çünkü çok önemli bir besin değeri ve bunda çok özen gösteriyoruz. Petek bal olarak, çiçek balı olarak bunun sunumunu sağlıyoruz müşterilerimize. Organik ürünlerimiz olarak kahvaltılık gruplarında reçeller, süt reçeli, tahin pekmez grubu. Bunlarda en çok dikkat ettiğimiz glikoz ve yapay tatlandırıcı olmaması. Peynir ve süt grubumuzda da en çok dikkat ettiğimiz raf ömrü uzatıcı karışım olmaması. Doğal, yöresel ve organikliği tercih ediyoruz. Çünkü besleme açısından çok önemli. Özellikle Trabzon Hamsiköy tereyağını temin ediyoruz.